Республикӑри регион тулашӗнчи паллӑ ентешсен, историри пӗлтерӗшлӗ ҫынсен воспитани ӗҫӗнчи вӗрентекенсен пӗлтерӗшӗ ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ паян Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче. Лектор вырӑнӗнче вара Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров пулчӗ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ, ватӑсемпе ҫамрӑксен хутшӑнӑвӗ, вӗрентекен пӗлтерӗшӗ. Раҫҫей историйӗ пирки калаҫрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Кӑҫал Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ пулнӑ май ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫланакан пӗлтерӗшлӗ калаҫу проектра та ҫамрӑксене камран тӗслӗх илмелли, вӗсен мӗнле пулмалли пирки калаҫу ирттерни вырӑнлӑ. Акӑ тӗслӗхрен чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлев калӑпӑр. Аслӑ шкул унӑн ячӗпе ахальтен хисепленмест. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксен малашне те чӑваш культурин патриархӗн ятне, сумне ҫӳллӗ шайра тытмалла. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫитнине халалласа республикӑра, ҫӗршывра тӗрлӗ конкурс, фестиваль, курав ирттерме палӑртнӑ. Воспитани ӗҫӗ чи паллӑ вырӑнта пулса тӑмалла, мӗншӗн тесессӗн ачана йӗркеллӗ вӗрентни кӑна мар, ӑс-тӑн кӑна пани мар, ӑна ҫак пулса иртекен пурнӑҫра чи кирлӗ паллӑ япаласене ламран лама парса пыни кирлӗ. Пире аннесем, асаттесем яланах каласа пынӑ ӗнтӗ, мӗн хакли, мӗн кирли пурнӑҫра. Паллах, чи малтан пӗр-пӗрне ӑнланасси, пӗр-пӗрне пулӑшасси, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнасси. Ҫантан пуҫланса каять хӑвна юратни, унтан пуҫланать ҫемьене юратни. Ҫемьене юратни пулсассӑн халӑха юратни, тӗнчене юратни. Ҫак вӑл, паллах ӗнтӗ, воспитани ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, педагогика университечӗ ҫак хӑйӗн тӗп тӗллевне малашне те лайӑх туса пырасса. Ҫамрӑк вӗрентекенсене хавхалантарас тӗллевпе тӗрлӗ программа пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри – «Земство вӗрентекенӗ». Республикӑра 2020-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ял тӑрӑхӗнчи 12 шкул ҫӗнӗ кадрсемпе пуянланнӑ. Вӗсене пӗр миллион тенкӗ параҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ калаҫу проект республикӑра малалла пурнӑҫланать. Унта Чӑваш Енри мӗн пур вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.